Kastala ti biag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan ka nga umutang no kayat mulaeng ti agpa-impress, ta sigurado akasarunoday ta ket stress. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biag! Hoy, Ray, aday bagakan ka. Juanes? Umasidag ka, Ay, disturbo ka, mat. Ada pala kulutek di tadaya. Ag-birthday nila kay Kuinton umay alawas. Ha? Ay, bongga! Imbitado ka niya. Umaya ka. Isungarod adamagak ti Facebook mo. Tapno maiad ka ijay aramidak a GC. GC? Group chat. Ay, bongga! Ada pa GC at talaga, Kasapulan nga agsasarita tayo no asino ti umatenda. Ay na, basta siya umayak. Amumat kanya ako na pinangan. Ay, day tati paborito. Kahit anyang ti FB account mo. O sige, i-add na. Pot-pot. Anya? Itay pulatan ati pot. Anya klase nga FB account data. Ay na, i-type mo ti pot. Aha. Pot. Pot-pot. Ay po na yan. Siya malangan di mang i-type. Nagado a reklamom. Oy, Ibing. Andito na akis. Kahit anya ita, Agpakulot ka matan kapakpakulot ko pa lang, hindi na palabas sa lawas. Ish. Kulot pa lang tibuok ko, Kulot ngagpaiso. Ngamni, nagangrag kaya. Pastra ka naman ita balayo, tapapintasan ka. Ay, ada nila kay ko. Man ano ko ma? Apay, saan ka di akayat nila kay mo apumintas ti misis na? Ken may sa, masapol nga agpapintas ka, girl. Agpa-birthday ni Lydia. Ha? Agpa-birthday gayam. Apay nga, adinak inimbitaran. Don't worry. Ibaga nga iraman na kay chat group tayo, tapno ma-update ka. Alala, basta ka na kun. Kulutag tabuok mo. Di ka madanagan. Ta, 50% ti discount mo. Pakulot adi kala maumuma. Kas kala agrup-rupa anigritan. Na, masapol nga agpapintasak tagpa-birthday ka nun ni Lydia. Ay, Ibeng. Uray niya pa iti aramidam saan ka pumintas. Ay, ikanakit din iti pagbayad ko kanire. May sama day ta abakla. Ay, jakman amo. No apay akas talauna iti panagtalag mo kunkwana. Tapay manan. Kino nagnisid akas lanwang. Saan na abagay ti agbakla? Ay na, saan samat akayat nila kay mo ti kaaddak dito balayo? Kuskusilapan na kaya. Sikakit di mo. Talaga akas talaang ti mata nila kay ko. Kaslag kuskusilap. Sa bagay matkit di kasla pang kiss nila kay mo. Ay, agtal na ka man. Ah. Di mo uyawan nila kay ko Ay, sorry na Ay, nagwapo kaya nila kay mo. Katwan mo. Adtoy je bayad ko iti kinulot mo abok ko. Ay, agyaman nak ebeng. Talumabas aki di balay dalidya. Ta ibagang kay raman na ka iti group chat. Naglukon da ito'y are. Bakit? Kagluto na. Ay na. Tila ichachat na da ito'y mat, Lydia. Wrong spelling. Ay, ingkagluto, Ibeng. Nay, adapay mo't kilaban. Kilaban man nanti kanan. Ipapudot mo na. Ay, nagmalmalam a cellphone tig mo. Makichachatak nga ro dito'y group chat me. Group chat. Para iti anya. Nalipatam ka din ti birthday tila kay ni Lydia. Ah. Inka ipapudutan atay kilaban.
Tamakitsatak pa'y. Ibay, agpertigayam ti asawa ni Lydia. Ne, kasano nga amom nana? Kat awan kamot ijay group chat me. Jak amo na ita group chat aday ta. Jak tupay amo ti agsilpon. Nakadamagan yung arod ngay. Nagado apakichismisan. Masapul pa'y aya maadaan ka iti group chat. Kat, imbitado kayaw. Ay, uray sana ka imbitado. Mapanaklata. Ay, masapul nga adda ka ijay group chat. Tapno ammom, no anya ti itod mo a regalo, nana. Regalo? Uso pa'y ay ati regalo? Kaya't yung asawan, saan kayo nga agregalo? Mapanak tulatan makipangan. Adula amin day ta regalo. Ay na! Bunggagayam at talaga ti birthday nila kay mo, Lydia. Agasa man do'y talitsyon nga oink, oink, oink. Kun 3 layers a cake. Ay na, nabasa mo gayam ijay GC. Ano fa? Kat ija pa'y covered court, ti pakaangayan na. Siyempre ado nga minti umatender a bisitang. Ay, ado? Sino ngay? Umay ni Mayor. Ay! Jay gwapo a mayor. Wen, kan inimbitarakmat ni Governor. Ay, bongga! Ayun gayam, amom ka di tinumber ni President. President! Sino a president? Kan ni Presidente Ay! Ang bongga-bongga naman! Oray ni president, imbitaram? Iso nga rod adamdamagak tinumber na. Ay! I-chat mo i-JGC. Ang mga noam mo dagiti kakadwa tayo. O anya, mamatikan asahanak abasta-basta. Ray, umay ka man ditoy. Ay, Ray na tinagan ko! Sana Ray? Abay, di mo makita aya i-JGC Ray na tinagan ko? Reyna, no Reyna. Apay, pudno ka di da i-chat ni Lydia ijay group chat. Ay na, isumati ko na. Ay, umay ka no da mayor kan governor iji birthday nila kay na. Ay, pudno gayam. Umay sapay ni presidente. Oh, grabe. Kasla state dinner mo ti mapasamak. Saanan asinsinan a birthday? Ay, kasanungay. Kasapulan ka din nga aggaon tayo? Ha? Amangan ngamin no ipagarup da a caterer tayo no saan tayo nga aggaon. Ay, oo nga ano. Ay, aguray ka. Damagag tuman ijay GC tayo dayta. Kasanungay no umay ni presidente. Ada nga ta pa-red carpet na? Ay, sigurado Adan to pa'y fireworks na. Ray, intan aagkita iti marentaan agawn. Ayaw na niya. Tani, dandanin niya birthday. Ay, isumot daytan ni Pari William. Ay, siya birthday? Ay, kantaan ta. O sige, O, sige. kablaawan ta. Agbilang ak iti talo. 1, 2, song, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nakamuan sa birthday. Ay, saan mo nga mo? Ni bakit mo? Ha? Anya ka dayjayan na ya. Taimpakaammu naman. Ay, umay kami to Ay, agasan man. Umay kami maki-birthday. Ta umay kanumod dagiti opisyal. Sino nga opisyal? Kat no umay pa'y gayam ni president. Ha? President? Presidente ti Pilipinas? Ay, aguray kayo man. Diyan ka mo deta sige, panawang kayong tagawid Ha? Tindak man kasarita ni bakit ko. Tila aramidin na. Saan amabalin nga umay maki-birthday dagiti saan anak kagawn nana. Ay, masapul ang nakagaon. Katuan, day ta tinagtutungtungan ni iti GC. Ay,
Jak man laeng amo dayta. Siyempre, awan ka ngamin ijay-GC mi. Ay, kasanungay katawan mat gown ka. Agkita ka itigawn mo na. Kan masapon anang isit ti sapatos mo with heels. Ha? Ay, dayta kit din. Pangalalaak nga iti heels anang isit. Kunak nga umayak lamang hipangan. Kanagisuupot ko ma iti pansay. Lydia! Lydia! Ah, Anya dyan nadamag ko? Nga umay da mayor kan governor? wan, umay da inton birthday. Umay pa hindi presidente, ah. Anya day tangar aramidam, Lydia? Apay, di mo kaya't nga umay dagiti politiko inton birthday. Sikat ka no kas dyan lakangay. Agpasikat ka man ako nakaon. Italaang mat ngagpasikat, ah. Idi pay, nalaing kan ngagpasikat. Kunamlan, asino ka? Apay, baknang ka? At kwarta ma, pagpasikat mo? Bayam ka di asyak ti mang plano iti birthday. Pangalam ko may ti kwarta agastusam. Isungarod anaglaw na. Anya? Naglon ka? Manen? Una, tapno da pag-birthdayam lakay. Kaya dapay utang mo, ide, asan mo nabayadan? Nga uray da kala imbar barangay. At dayamat. Di ka man naging didiam mo. Nakipimpinungot kan tupay, ide. Ay nalakay, nalipata kung dito'y panunot ko. Ay, nalija. Oy, tandaan nam da ito yung ibagakin ka, ah. Saan ka nga umutang? No kaya't mo lang ti agpa-impress. Ta sigurado, kasaruno day taket stress. Pare, happy birthday ah. Kaano ka din di birthday? Ay, agtal na ka man, pare. Nalipata kong ti birthday. Ah? Kano ibagbagada nga umay da mayor, governor, ken oray sa kanon ni presidente ko umay. Agkasam that's ngay. Ni bakit ko ti akin aramid iti dayta? Ay, agasam man di bagbagana asaganam. May salitsyon a baboy, may salitsyon a baka. Ay, Talo alir kano pa akik. Ay sus, nagadugahan ti kwartayo pare. jak tupay kaya ta sa ganahan ti birthday. Oh, umay kamin to ah. Agasam ngay taaggaon pa'y dagiti babae. Awan ti mapasama ka birthday, pare. Awan. Apay nga awan? Mas daawak man. Awan mo ti update ni Lydia, ijay group chat tayo. Wan nga ron. Kanayon mo tan anak ka offline. Kasanungay jay gown. Sapay na ipareserve tan. Ay, jak mo tan makikita ni Lydia, di balay dang. Napanan na nga ta. Amangan ano na pa na insagana di covered court. Apaka angayan ti birthday nila kay na. Ay wanan niya. Ay, agasem ngay. The mayor, gobernador, kan president, kat umay. Anya tinararamid mo? Saan da kanon nga i-release jay loan ko? Nasaya at dukasta. Ha? Sikat ti aking bason. Anya tinaramid mo, ha? Napan ko lang ba't kinasarita ti manager jay paglunam ko ma? Imbagak asaan da ka apautangan. Anya? Apay nginaramid mo dayta? Para kin ka dayto nga aramidak. Para iti birthday. No kayat mo lang tagpasikat, sanain. Oray saan akong nga birthday. Yan niya lang ang tirupak nga ipakita kadagiti inimbitarak. Siya kunti ka babain. Mabahinak pa yun iti group chat me. Bayam, saggay sa ida kadag iti babalayda. Tainak ibaga asaanin amatuloy ti birthday. Anya? Saanin na masapol ti group chat. Ta personal ko amapan kasarita ida. Awanan tirupak nga ipakita ka na kwada. Basol mau! Basol mau! Basol mau! Ay, saanin ang matuloy tay birthday? Saanin nana, awan ti maangay a birthday. Ay, sayang. Sapay, ikarigatak pa'y kumatimapan mang bayad itig gown. Saanin na masapaw, lapaggastusan nyo dayta. Apay, nagbabawi kan nga ag birthday. Ipuspon ko pa lang ti birthday, nana. Ay, mabalin ka di nga ipuspon ti birthday.
Una, narigat apelido, intado ti utang may. Ay, sa bagay, ba't kit di Pudno day takino ng barok. Panawan kayo nana Tamapan ko ibaga kadagiti daduma na imbitaran, asaanin matuloy ti birthday. Ay, katuan barok. Ay, kaanyagay nga rod. Wanan Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao, ako nana. Saan ka nga umutang, no kayat mulaeng ti agpa-impress, ta sigurado akasarunuday ta ket stress. Tampok ditoy, programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimet direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.